mangajar-ajari nasida, mandongani nasida. Manang di dia pe nasida di roha maringanan mangalugahon rumah tangga nasida. Pos do rohanami tu Ho ale Tuhan, Ho ma na mandongani nasida, mangajar-ajari nasida. Tarlumobi ma mamasu-masu saluhutna angka sibasa-basam na laos pasahaton tu nasida. Marhite i do ale Tuhan, las rohanami pada tingki on. Naeng marsipanganon ma hami ale Tuhan mangalap gogo. Pos do rohanami Tuhan, pasu-pasuonmu sipanganon on. Asa margogo hami mangula ulaonnami. Margogo hami Tuhan mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Di saluhutna i ale Tuhan, pardosa na godang do hami. Na mangido hami tu adopanmu, sesa i antong saluhutna, asa gabe tama hami Tuhan, ala boha ma roha na pasu-pasum. I ma tangiang ni leleng nami na husomba hami tu Ho ale Tuhan, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma di Ho. Amen. Sipanganon di hita saluhutna sian hami. Dua, sititi ma sigompa, holong las ni roha. Molo tung songon on pe sipanganon na boi tarpatupa na laho sipanganonta, asi ma antong roha ni Tuhan. Tu godangna ma hita pinasuna. Asa unjo baenon nami paraha. Nang adong be sipanganon paraha i. Nang adong boi. Parang, ina parang. Usahon hamu jo parang. Saran nangkin langsung. Pasal kau betul besar. Sampai hamu tu sam sebagai depan ni. Tua, tua ni doli. Tua sama bu, lagi dalam. Tua sama bu. Pamarai. Pasal tamu so tiga pangaran. Tu namboru nami. Opat, opat nai. Opat nai. Opat. Opat i. Mulai sani, sono. Godang-godang baen hamu, godang do dipatupa sude, no. Nami, nari taon, asa tio hamu hami, asa tama sauta, ala, ora ma panungkunan, sian ambuta. Di hamu na tutu nami, asa tio hamu hami. Asa tio le dukun ni uma, dongan sahuta do panitoa, uma satu, na tutu nami. Baru pe asa tauduti ulaonta songon i ma, ate. Jadi, asa marende hita jumolo sian nomor 312 ayat 2. Nunga dilehon Ho Tuhan sipanganonnami. Nunga dilehon Ho Tuhan sipanganonnami. Tau hasangapon di Ho ma nuaeng hubaen hami. Tau hasangapon di Ho ma nuaeng hubaen hami. Pamatangi ro di gogona sude tanda na las rohana. Pamatangi ro di sude tanda na las. Hata ni Debata di na sungkun hita marsipanganon, tarsurat di 1 Korint 10 ayat 31. On pe na mangan manang na minum hamu manang dia pe diula hamu, bahen hamu ma saluhutna i pasangaphon Debata. I ma sahatna, taponduk ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus Kristus, mauliate ma rohanami di saluhut pambahenanmu na denggan di hami. Nami mangalehon cuaca na tiur, asa lam tiur saluhut sangkap na uli di tonga-tonga ni keluarga. Na paban keluarga besar, songon Tuhan mangaramoti nasida, asa margogo mangurupi ulaon adat habatahon na pinatupa nasida sahat tu tingki on. Alani i mandok mauliate do hami Tuhan di siala asi ni roha naung hupangan hami, taruli hami di asi ni rohami. Bahen ma i Tuhan pangalapan gogo manguduti ulaon nami di tonga-tonga ni ngolu nami on. Laos lehon di hami gogo, laos boi tongtong patupahon na denggan. Mauliate ma Tuhan di tonga-tonga ni Ulaon on margogo do hasuhuton bolon mangaradoti na hombar di angka ulaon denggan. Pos rohanami Tuhan di hela dohot boru nasida. Di ari na salpu nunga manjalo pasupasu parbagason sian bagas joro. Laos diuduti do nang ulaon adat habatahon sadari on. Jongjongi ma Tuhan hela dohot boru nasida di bagasan parrumatanggaon na denggan. Padao mara, padao ganggu ni roha. Jala pahothon ma Tuhan adat naung niuluan nasida di tongatonga ni huria i. Di dia pe nasida maringanan, Ho ma na mangaramoti nasida. Ho ma tongtong mangalehon parbue ni parkawinan, i ma angka dakdanak na hipas. Asa tongtong hot pardongan saripeon nasida sahat tu saur matua. Nang sude saluhut angka na marhahamaranggi di punguan on, nang na marhulahula boru, Ho ma na mangaramoti. Asa dapot parbue ni hasadaon i, asa marlas ni roha ganup. Mardomu sirang pe ma Tuhan sian ulaon on, Ho ma na mangaramoti na borhat tu angka inganan nasida marsadasada. Nang na tinggal tongtong marolopolop daging dohot tondi nasida. I pe Tuhan, tongkin nai salpuhononnami ma taon na boruk on, dapothon taon na imbaru. Asa lam baru ma saluhut parbue na denggan dapot di tongatonga ni ngolu ni ganup jolma, tarlumobi di huta on. Antong dipoji rohanami ma Ho. Sesa dosanami di bagasan asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amen. Horas ma. Borunami, baen na helanami, ro jo hamu tuson, asa taruk hamu. Di hamu borunami, asa adong hamu di lambungnami laos disuruon. Langsung, Pak, langsung. Jadi, pertama kita, Bang. Gabe tulang, gabe. Dison tinggal na hot. Hot ma di dana, hot ma di tupa, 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 tupa. Na isi ho boas pe. Salahut ma songkaden, tupa, tupa, na hot di bulu, tupa, salongan. Ima tondi tari, ima daya di panamota. Ima tutu. Oh, tanggo, tanggo, tanggo. Anggo di kami arat ke tujuh on, kami mana tahu udah sini, mata, mata kan, pas pokoknya mas sama tujuh. Ima tutu, raja nami. Lo, ini si Joshua, nokkan ini, si Palas, ada mata. Lo, nokkan ini. Lo, dia belum mau nyatu. Mau nyatu, mau tujuh, apa saat, tamat, tamat, tujuh, Debata. Jadi, dia dulu hita, di namang daun, ni apa takut, dari hita. Pasahat ma mauliate tu Amanta di Matua Debata. Di na boso hami na mangan, sada na manlompan. Sombu uas nami minum asi ni tio. Pangun asi ni tio daging. Saudara mi tu. Sipanjang tu di holi ma i saudara, saudara. Asa dapot ma songon hata ni tua. Bagot na mahato, dolok na mauli. Horas ma hami hulahulamuna na mahato, dohot di na saudara nami. Asi ma roha ni Tuhan. Ima tutu. Hata ni Tuhan ma sai. Amang, tangkas ma. Mauliate ma di hamuna hulahula nami saluhutna, tarlumobi ma nang angka tulang nami, bona tulang, bona ni ari. Dohot sude nasa na hupandoki hami, tarlumobi ma nang na tutu di huta. Didok hamuna raja nami, nangkin butong hamu mangan, nanggo hami mandok nang na butong hamu mangan raja nami. Alai molo tung pe songon i, songon indahan masak na hupasahat hami tu hamuna hulahula nami. Dohonon nami ma antong hata ni, asa sititi ma inda sikompang, holong las di ruma. Otik so sadia pe antong, i ma sipanganon na hupasahat hami. Na tu hamuna hulahula nami, Amanta Debata ma antong manggohi pasupasu i ma. Sahat solu na sahat tu Titaran, sahat hita nuaeng di pogu ni alaman on, sahat ma hita na tumpak gabe parhorasan. Jala tongtong ma antong didongani Tuhan. Sigabegabe, sihoras-horas do haroan nami. I ma raja nami. Boti ma. Hinaholongan ni Tuhan, hita tu amangboru nami. Ima tutu. Ubi ma inna songon na mardalan, na pat songon na ubi. Siangkup ni na uli sidongan ni dalan. Tangkas ma amangboru, amangboru. Mauliate ma tutu di hamuna hulahula nami, andorang so hualusi hamu raja nami, hami pe dompak saulihon nami do i ma dengke na pinasahatmu tu hami. Jala nunga hupangan hami nangkaning, isi do pongki ni dengke i raja nami, doa somba dohot sirana. Asa dohonon nami ma antong hata ni raja nami, ma dengke na pinasahatmuna tu hami pamoruonmuna raja nami. Asa bagot na marhalto ma inna na tubu di rorobot. Horas ma hami antong pamoruonmuna manganhon, tu tambana ma antong di hamu singkat ni na mangalean. Raja nami, i ma panangkasi hamu tutu tu hami ma bona ni hasuhuton. Asa tangkas hita uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma na maduma, tangkas ma ianggo hita na mamora. Sitangkasna raja nami, i ma na di ari na salpu naung manjalo pasupasu parbagason do, i ma anak nami do helamu, borumuna naeng parumaen nami sian bagas joro Tuhanta. Alani di ari sadari on ma hami raja nami songon pasahathon adat na gok tu hamuna hulahula nami saluhutna. Songon i ma sitangkasna raja nami. Alai andorang so hupasahat annon sinamot tu hamuna raja nami, na hinatanta rambu pinungu do raja nami. Antar songon i ma. Ya, dia mau. Mauliate ma. Didok hamu nangkaningan panggabean parhorasan jala siangkup manangkas di paboa hami. Dia nok salpu tutu boru nami dohot hela nami, nunga manjalo pasupasu pardongan saripeon i. Anggiat ma tutu di ulaon sadari on dipasahat hamu mandalan adat na uli tu hami hulahulamuna. Nunga masuk do tutu hita di boru nami on, i ma dohot hela nami on, parumaen nami on. Asa dapot ma jo dohonon nami tu bagasan tu parsingkonon. Asa tu bagasan boru nami on dohot hela nami on. Tu boru songon na ma i sahat tu na songon i. Ima tutu raja nami. Laos di sadari on ma hamu mandalan adat na gok tu hami hulahulamuna. Dia sinamot na i dohot angka hula na i. Hulala, pasahat amangboru ma, songon i na lengkap i ma gabe. Gabe ma jala horas. Raja nami, pas. Ahu hamu, jala ima ingananna. Jadi di hamuna hulahula nami, on manggohi na hurang gok ma raja nami. Nanggo na parjolo nga hupasahat hami, on ma manggohi na hurang gok. Godang na 1 juta nai raja nami. Na tahatai nunga pinasahat tu hamuna na di angka ari na salpu raja nami. Jadi nuaeng ison boruna pasahat hamu ma tu hulahulanta. Jadi manggohi na hurang gok ma ate, amangboru. Manggohi na hurang gok ma on. Ina ma raja nami. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna. Di na pasahat adat na gok hamu tu hami hulahulamuna. Asa dapot ma songon hata ni natuatua. Asa haduhaduhon ma ate amangboru nami dohot namboru nami. Haduhaduhon ma i tu lombu, haduhaduhon ma i tu lombu. Manang saur matua ma. Amangboru, namboru, anak. Sahat ma tu nami, sahat ma tu nami. Ima tutu raja nami. Songon i ma nang boru nami dohot hela nami. Asi ma tutu Amanta na martua Debata. Dipangido dohot hita ulaon pe do. Mangido tu Amanta na martua Debata. Asa tiur dapot nangkap ni boru nami on dohot hela nami on.